Cette émission est réalisée en partenariat avec la MEA. Atann enn kou la, mo fizi kote? Defensive driving. Mari, defensive driving. Ah, ok. Pa de, ok, non, non, mo ti krwar agresiv, non, non. Rambo, sipa ki. Non. To konpran? Ah, ok, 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 ouais, ouais, ouais. Ale. Oui, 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 sorry, je me suis trompé. Trompé, tu as compris? Voilà. Donc, defensive driving, c'est le sujet d'aujourd'hui et c'est pas forcément ce qu'on pense parce que c'est pas forcément une réaction, mais c'est plutôt de l'anticipation. Nou check sa. Donk, defensive driving, ofet, kouma mo ti pe dir, se enn lantisipasion. Sa ve pa dir forseman se ki si enn transpor sort devan zot, zot anvoy enn kout volan, tousa, non. Sa se enn reaksion. La nou pe koz antisipasion. Sa ve dir, kan zot pe roule koumsa, get devan nou la. Nou ena plizier senario ki kapav arive. Sa loto la kapav fer enn lekar rant dan nou lane, sa transpor la kapav sanz lane san so flasher, sa transpor ki ankor devan la, li kapav pez frin inpe brit, e se sa lesans di defensive driving. Ofet, se enn sekre de motar. Nou nek fer enn ti case study enn kout vit vit la, hein? Donk, nou lor enn lakrwaze an T, ok? Mwa, mo pe vinn lor main isi, sa transpor la pe rod sorti. Tre bien. Kouma mo rantre, li, li sorti parski li pe al laba. Ziskisi, tou va bien. Me, si zot ti pe vinn deryer mwa e ki zot ti pe depas mwa lor T-junction la, parski se enn zafer ki nou tou nou trouve omwin enn fwa, e ki ofet sa loto la, li ti pe vir laba la, e ki zot, zot pe depase dan sa bout la, ki ti pou arive? Zot pe vini la, zot, korek? E ki zot pa'nn trouv sa loto la laba. La nou kapav trouve, me si ti ena enn miray, enn vezetasion ou kwa, zot pa ti pou trouv li. Selman, kan zot ariv la, zot pe depase la, zot. Donk, vous voyez, se sa le defensive driving, se lantisipasion. Zot pa pe trouve ki ena devan sa transpor la, ek zot pe antisipe ki kikfwa ena enn zafer pou bar zot larout. E sa, li marse pou evit karanbolaz, pou evit T-bone enn transpor isi, pou evit enn zanfan ki pe sot simin, enn boul petang, wi, mo'nn deza gagne. Ena enn ta zafer ki kapav arive, me si zot antisipe, zot pa met zot dan sitiasion la. Savedir zot defensive driving, li pa lor reaksion kot zot bizin avoy enn kout volan, se ki zot mem pa ariv dan sa sitiasion la parski zot evit li konpletman. Nou get enn lot exanp. Kouma mo fek dir zot karanbolaz la. Si kan zot pe roule dan trafik, zot lizie zis lor sa transpor ki devan zot la, me zot pa pou kapav antisipe ki ena devan li. Eski ena enn zafer pou bar so larout? Eski ena enn zafer pou fer ki li bizin swa sanz so vites ou swa so trazektwar? Be si zot pe get li mem la, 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 zot pa pou trouv sa. Zot bizin get pli devan, get kot sa vann la ete lwin laba. Zot bizin scan larout up and down. La, si li pil lor so frin la, be ki kalite distans mo ena pou separ li la, hein? Sa, se la distans de sekirite. Nou fer enn ti git matematik enn kout, vit, vit, li fasil sa, hein? Enn ti kalkil sinp. Si zot pe roul 100 kilomet par er, zot pou vwayaz lor 27 met par segonn, setadir plis ki sink fwa longer sa transpor la, avan ki zot pez zot frin, parski se le tan de reflex mwayin imin. Be si zot pe roul pre-pre net ar transpor ki devan zot la, ki pou arive? Par kont, meyer landrwa pou ete, se la. Parski la, zot gagn enn bon distans pou kapav pez frin si bizin. Si zot lame kapav mari bon kantite ki zot anvi, ni Max Verstappen, ni Lewis Hamilton, Marc Marquez, Valentino Rossi, ti pou kapav separ sa la, hein. Aster la, nou check enn ka ki bien, bien fasil e ki tou dimoun kapav trouve omwin enn fwa. Nou dan enn parking, ok? Tou sa bann transpor la, se enn lobstak potansiel. A ninport ki moman, bann la kapav sorti. Sa vo pa lapenn d'arive a pli grann vites ke de rezon. E si zot kalkil bien, li inpe kouma enn zone irbenn. Bann zone irbenn, se bann landrwa pli danzere ki ena an term de kolizion. Kifer? Parski zot pou gagn bann transpor, bann motosiklet, bann pieton, tousala li kapav rant an koz dan enn laksidan. Kouma nou la mem la, nou check enn zafer, nou pa pou al filme dan trafik kantmem. Me fer koumadir zot lor zot motosiklet la, ek sa bann transpor la pe al dan sa direksion la. Zot pe remonte, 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 zot pe vinn tro vit, anou dir 50, 60, zot trouv ena enn trou la. Me sa transpor la, si ti pe al koumsa la, kouma li trouv enn lokazion la, ti pou ploye. Aster la, sey gard apepre 20, 25 kilomet par er kan zot pe remont bann filwar loto, sirtou pa fer li kan bann transpor pe bouze, parski get enn kout sa de la la. Si bann la ti pe refer mem tigit zot trazektwar ki mwa dan milie, ki pou arive? Zot bizin gard antet ki si la ti ena enn kolizion ti arive, ki zot ant de transpor dan enn lane ki pa existe, se zot ki pou 100% an tor 100% ditan, parski li selman tolere par lalwa avek bann itilizater. Fer enn travay prop. Avan nou fini, mo pou larg zot enn dernie ti tip, me zis avan sa, zot inn konpran ki defensive driving, kouma nou ti pe dir antisipasion, savedir sey fer bann senario ki ena devan zot, se enn mantalite, se pa zis enn aksion. Aster la, fer koumadir vremem zot ti bizin separ enn transpor la, hein? E ki zot pa kone ki ena dan zot bann surroundings, kot sa transpor ki deryer la, ki ena deryer mwa, ki ena devan, ki ena tou. Seki zot kapav fer, se detanzantan, seki zot sipoze fer osi, se nek yam dan zot laglas pou zot kone omwin si mo bizin separ li, mo pena enn transpor ki dan kwin la, ki pou balie mwa. Ek bann la pe dir mwa dan loreyet ki defensive driving, se pa sorti e al lager avek dimoun dan vid, parski enn ler pou sign enn form 58 la, anfin, kanmem. Ek sa konsey ki mo ti pe dir zot la la, konbien fwa zot inn trouv sa? Zot aret lor enn robo ouswa dan enn filwar loto, dan trafik, ek bann kat larou aret lwin net dan milie sime. Problem ladan, se ki get kantite lespas ki reste dan move kote. Alor, enn ti lexanp de bonn koabitasion oto-moto, se ki moto la, kan li pou remont lafil, be, a enn moman done, li oblize arete, ou alor, ki zot fer souvan? Zot al dan gos pou pas dan gos, apre sa, dimoun plengne ki motosiklet pas dan gos. Zot trouv diferans la? Nek dernie ler, bord enn tigit dan gos, omwin sakenn pa pe deranz so kamarad e gagn enn bon koabitasion lor larout. Me anou bliy bann moto la pandan 1 minit. Fer koumadir zot ti dan trafik, zot pena plas pou al devan, zot pena plas pou al deryer, ek ena enn veikil dirzans ki ariv deryer. Savedir lapolis, lanbilans, ponpie. Be si zot ti ankor deor koumsa, zot pou ena boukou plis travay zot pou separ trafik, bizin vinn dan lane ki anfas, alor ki si zot ti koumsa, zot gagn enn pasaz pli fasil. Voyez la logique? Pou konklir, nek gard antet ki defensive driving, se enn mindset. Ok? Se pa zis reaksion, se osi prevansion. Mo espere zot inn kontan sa size la. A la semenn prosenn e pran kont lor koltar.